Estamos realizando una actividad de sembratón de 10 árboles en reposición a apoyar, digamos, la parte ambiental. Esto debido a que la comunidad realizó la tala de unos árboles que ya se encontraban desgastados, obsoletos. Entonces, desde el consorcio estamos realizando un apoyo desde la parte del componente social para poder realizar la siembra y poderle aportar al medio ambiente.